Issiartuaaq qilanaarpugut, issiaqqallu ulapippugut. Taarsiartuaaq, oh yeah, ullorissallu, la la la, qamaqamapput. Juullilerami, oh yeah, 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Yeah, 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 24-miittuusugut. Yeah, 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 nuannaarluta ulaperujoorpugut. Juulli, juulli, juullerniarpoq ullut qassit qaangiuppata arfersanillit. Ja, aap. Ajoqaaq. Aappaasuakkit. Kisianni Hansina aggilerpunga. Asasaq. Hansina ornilerpara. Frederik umiatsiaaqqamik angalaarluni suli utersimannginnami. Neriunniarta imaannarmiissanngitsoq. Taama anorersuartigitillugu umiatsiaara imaannarmiissinnaanngilaq. Imaannarmiinnavianngilaq taama anorersuartigisoq 20 sekundit meterput massakkut. Taavalu aamma sakkortusiartorluni. Poul, qujaqaanga illit umiatsiaarneq nuannarisorsuunnginnakku. Hansinap maanna misigisaatut misigisaqarnaviarunanngilanga. Taamatut misigisaqarnavianngilagut. Kisiannimi ajortumik nalaataqanngitsoornavianngilagut. Qujaqaanga immitsinnut pigigatta. Paninnguarpullu taama ingerlalluatsigimmat qiimasuulluni nuannersuulluni. Guutip ullut tamaasa tamatuminnga qutsavigisarpara. Uangalu. Hansina inuulluaqutissuat. Atorfissaqartikkuningagooq kalerrilaaginnarlunga. Immaqami uffa uanga orniinnarukku aamma. Ilumut, taamaaliorniara. Uffa. Ingerlavunga uanga. Aap, malissuakkit. Ja. Takussuugut. Aap. Bye. Bye. Palas, tamassa iseriarlutit. Hansina, qujanaq. Hansina, uagut suli tusarfiginngiliuk? Naagga. Takuneqaranilu tusarfigineqarsimanngilaq. Aamma radio asoornikuugami. Hansina, eqqissillutit. Imaassinnaavoq oqquartamik sapanngusoq. Qummoortaateqarpa? Naluara. 40-liigama qummoortaatit umiatsiaaqqamittut aallartinnikuuagut. Aamma ilimaginngilara nutaanik pisisimassasoq. Meeqqat atuariartortiinnarakkit. Maaniiginnarlutik utaqqinissaat pisariaqarsorinnginnakku. Qanormi iliussaagut? Eqqortumik pisimagutit, Hansina. Uagut marluulluta qinnussinnaavarput. Aap, taamaaliorusuppunga. Naalaa Guuti, Hansina ilaqutaalu annilaangersuarmik eqqugaapput. Uiminut isumaaluppoq, saammaagut ikiorlugulu. Nammagassaanut nukissanik tuniuk, qanoq iliumagutsigut uatsinnut ajunngitsussamik iliorlutik. Hansinap uia imaani annatsillugu angerlartiuk. Meerannguit ataataarutsinnagit Hansinalu taama inuusutsigaluni uillarninngortinnagu. Naalagaq qinnuigaakkit, ajunngitsuunerpit uagut inuit ikiorlisigut. Amen. Qujanaq Palasi. Nalunngilara politiit ilungersortupilussuusut Frederik nassaariniarlugu. Neriuttuaannartariaqarpugut. Kisimiissinnaavit? Aap, kisimiissaanga. Meeqqat atuarfimmiit angerlakajalerput. Aluu Hansina, aluu Palasi. Aluu Tarsartartoq. Aluu. Hansina, immaqa biilerissupputit, vi kunne køre ned og kigge ud over havet, ude ved øerne eller noget. Qujaannarpunga, kisianni Tarzanip akissaqanngilanga. Soorunami akilisanngilatit. Det gør jeg gerne for dig. Taamaappami qujanaq. Hansina, ajunngikkina. Qujanaq illillu. Tarsartartoq, ajunngiksuutit. Palasi. Neriuppunga iluatsitsiumaartusi. Qujanaq. Men vi kan godt køre nu. Jeg har bilen holder klar udenfor, så skal vi. Amen. Biilerneralli arlaannik iluatsitsiffiunngilaq. Biilereeramilliuna Bo Billip suna nassaarileraa? Kinaana? Kinaana? Aa, aana matuasaatsi. Taa, Frederik, sumiikkavit? Vi har været ude og lede efter dig. Ippassaani kingusissukkut angerlarlunga matuersaatut uaniittoq. Mattuttoorama tuparnaartoorami anillannerlaalerlunga. Så var det da godt, jeg lige skulle i kælderen. Ah, politiinut sianappunga, og jeg har fundet dig i god behold i dag. Ajunngilaq. Så. Torrak. Hansina? Aa? Angallataa sissamiippa? Aa. Aa, ajunngilaq. Naamik tutsaqanngilaq. Aappi. Bye. Eqqumiik. Ja, det er Bo Bille. Jeg har fundet Frederik Eriksen. Ham har jeg låst inde i et kælderrum, så han er i god behold. Så vi kører ham hjem nu. Ja, det er fint. Godt. Og I har ringet til Hansine, I har fundet jollen. Jamen, så er det jo godt, jeg har fundet Frederik også. Fint, godt. Ja, hej. Skal vi køre? Ja. Hallo. Sumiikkavit, ernumateqaama. Taamatut qilerukku portunerujummut pisinnaanngussuutit. Oj. Taava imatut qileqqikkukku. Kissaateqartitsisinnaanera annerulissaaq. Aj. Illinuna Bo Bille pequtaasumimmukartikkakku? Naagga, kissaateqartitsisartumik una qilerakku kangasuumik imatut. Åh, nej!